kazu dengue iha saúde munisípiu Dili aumenta ba 80 resin. Daudaun ne'e saúde munisípiu Dili rejista ona kazu dengue hamutuk 80 resin, no husi númeru ne'e pasiente ida lakon vida, 20 resin transfere ba Hospital Nasionál. Ho númeru kazu dengue ne'ebé kontinua aumenta, Diretór Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, alerta ba inan-aman sira atu kuidadu oan, no bainhira isin manas tenke hakbesik an sedu ba fasilidade saúde sira. Dengue munisípiu Dili, ita iha Janeiru, ita iha 75, 75, depois mai mate-na'in ida, mate-na'in ida. Depois mai iha Fevereiru to'o horisehik 11. Entaun, hamutuk katak Janeiru, Fevereiru to'o horisehik ita hamutuk 86 kazus ne'ebé ke ita rejista. Iha balu mós, karik saida, mas iha balu kuandu todan ne'e ita haruka ba Hospital Nasionál. Mas agora ne'e kazu sira ne'ebé ke tanba kazu ida be, ida, kuinda mate ne'e mós, tuir informasaun ne'ebé ke ha'u rona husi ha'u-nia programa sira katak labarik ba mós hanesan kondisaun saida tan. Tanba baixa uluk ida, baixa uluk iha Comoro, depois ba tiha fali, mai baixa tan iha kona fali, mai baixa Vera Cruz, entaun ba ospitál, mate. Ha'u hanoin situasaun sira-ne'e mak ita enfrenta. Entaun husu ba inan-aman sira para oinsá mak kuandu kontrola nia oan sira, kuandu sente hanesan iha isin-manas iha buat ruma, lalais ba sentru saúde sira para ita bele sai. Maibé ita sei esforsu nafatin para oinsá mak bele minimiza buat ne'e. Mas ita husu mós komunidade para kontribui. Labele hein de'it saúde, se hein de'it saúde, ha'u hanoin ita susar uitoan. Tanba ne'e ita kompara ho tinan kotuk, Janeiru iha 69, mai Janeiru ida Fevereiru 75, signifika katak liu neen. Fevereiru tinan kotuk 91, mas to'o horisehik ita-nia 11 ona, ita haree took to'o fulan ne'e remata ne'e hira. Daudaun ne'e ekipa saúde munisípiu Dili hahú halo ona fumigasaun ba área risku sira iha kada bairru ne'ebé rejista kazu dengue, no mós iha arredores eskola sira. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.